Yeah. Zatu zomwezi anagaza iseo mango ziwilaji. Yeah, listen, ndikangoyamba bado ali yeso weyo dani kabe ndikupondaponda ngati liva Jordan. Level yanga ndiyo wina ndimawina medo eniwize siwoyimba umachulusa mijedo ndikukalakala ngati ndikulemba tatu wanchu sindijeka mubwele ya tatu makosana sindinsiya mpaka ndivale clown lauda kumveka VG mpaka ntawuni. Ndine wa makani, I'm from the ghetto. Don't care what you say, but that's what I say though. Nima banga zintu, baga kumapeto. Kubwiza marams ngati njomba. Eito, ine ndichibomba. Iwe ndikombola, iwe sonde ai. Zago uchabola. Ndikutali nasa pchini ngati chigodola. You wanna know my real name? Ene ndigola. Yeah, we present one ghetto koma ineo ndichipe chitundu cha ndibuda ndendilipe ukujulusa mahehenga lukudwala chifuwa ndikudeleka ndekonzelatu mafuwa. Yeah, uchoka shido kuti chani ngodi chetema fana wa fegi wangoponyeza so tetema. My work MCs ngati ndiwo ndimasinka mabwane ndi majudo kwa opusa ndimaninka wakala lili nyapse iwe Angela nyapula maiki ndi chikwapu iweyo ndikwapula izi siza milandu koma ndikugamula ndiwe fana omangika lelo ndikumasula ndimaputsisa mafana ngati Tuesday kuyaka ngati weekend ili Tuesday. Yeah, ndiwe tuntu. Yeah, listen. Yeah, ndiwe tuntu tubilo samba mafuda ukumveka wakafungwe sikiwa mwakashuda bamene bakwa daba. Yeah, ndimpale yeah, ndiwe tuntu tubilo samba mafuda ukumveka kanukwe sikiwa